Di depan sana ada ribut-ribut mobil tronton sama motor. Kayaknya sih itu motor kesenggol sama mobil tronton ini nih. Mobil truk yang warna hijau, no orangnya no. Yang di Gapura. Senggol, cuman nggak tahu itu kerusakannya kayak gimana. Yang jelas pasti kayaknya kesenggol. Gue kurang tahu kronologinya gimana. Yang jelas tadi gue langsung melihat kejadian ya, si pengendara motor itu langsung nyamperin si sopir truk itu, langsung nyuruh turun. Tapi sih kayaknya ini nggak ribut-ribut banget ya, masih santai, nggak sampai berantem sih untungnya di depan sana no. Dan nggak ada orang juga yang nengahin. Tapi di sana gara-gara ini no, di belakang jadi macet parah. Ya ada-ada aja kan kejadian di jalan raya. Ayo langsung gua cabut aja. Itu dia orangnya no. Ini mobilnya nih, mobil truk hijau. Dan lihat kemacetannya. Macet parah. Ini kejadiannya di Jalan Raya Bogor, di daerah Cisalak, Kota Depok. Oh kan, gara-gara kejadian itu ya macetnya lumayan panjang. Tetap semuanya jaga keselamatan di jalan raya. Apalagi tadi ada truk besar dan kemungkinan juga sopir dari truknya itu nggak kelihatan, yang namanya juga truk atau kendaraan gede ya, nggak bisa kelihatan zona di samping-sampingnya. Dan terus mungkin bisa jadi motor tadi kesenggol. Jadi begitulah kira-kira dugaan kronologisnya. Oke guys, tetap jaga keselamatan kalian, tetap taati peraturan lalu lintas. Sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa di like, di komen, serta di subscribe. Oke, gua mau lanjutin perjalanan gua ke Jakarta. Thank you guys.